Uanga maani Sisimiuni inuuvunga. 1940, 29. juni. Aasaritseruttooraa. Taavalu nukarlersaallungalu nukappiarartuaavunga qatanngutigiinni pingasuni. Aleqarpunga marluk. Angajullersarput ajoraluartumik toqoreerpoq. Kisianni aleqannguara akullersarput maaniippoq ajoranilu. Kisianni tassa siulinninngaanniit Lennartininngaanneerpunga. Taakkualu siulersuagut eqqaagutsigit Tysklandiminngaanneersimavoq siulerpiarsuarput. Taassumalu ernera Johan Frederik Lennert maanga pisimavoq 1700 ingerlanerani. Taavalu tassa taassuma kinguaari Lennartit aallartippai. Angajoqqaarakka Svend Lennert, aalisartorsuaq piniartorsuarlu, qajannguamik aallartittoq, taavalu 62-imi kuttaartaartoq raajarniummik. Asuluunniimmi atsaramik Johan K. Meeraallungali taama atsiortarnera taanna tunngaviusimagunarpoq. Anaanagaaralu Manermiuni Aasiaat Manermiuanni inuusimasoq Nikoline Brandt, Brandterpassuit taakani ilaat. Taamaasillunga Ole Brandtikkut illoraakka. Aamma aana tupinnalaartoq, ataataga Jukkuaraq Aasianni organistiullunilu ajoqiunerusimasoq sivisuumik ataatama akkaariigamiuk. Taamaattumik soorlu maani Jens Lennartikkut Kunnakkut allallu. Ataatamalu illoralugit, uangalu illoralugit. Tassa anaanatsinnik ataatatsinnillu taakkua tunngaviit tassani piupput. Tassa meeraallunga arfinilinnik ukioqarlunga napparsimalerpunga pisuuerlunga. Ukiariartortorlu napparsimavitoqqami uninngallunga. Kisianni juullilersoq ataatakkut angerlartippaannga nalaannarama nakorsarneqartutut isiginnginnaminnga. Kisianni upernaavani tassa tupinnalaartumik aamma pisoqarpoq. Maniitsuminngaanneersut Lyberthit maanga tikipput, anaanagalu oqaluttuussimavaat taamaanngitsunik meeraqarsimallutik taavalu anaanama qanoq iliortassagaanga tassa imaappoq taratsumik ullut tamaasa aasaagaluarpat ukiugaluarpalluunniit anaanaga imertartarpoq taratsumik kissariarlugulu taava qaqorsaamik aqitsumik sakkoqarluni ujallukka tasittartarlugit. Taava upernariartornerani aneertarlungalu pilerpunga kisianni aallaqqaammut qamutini saatsinni aatakkut silataanni seqinertittarlunga periarama. Kisianni tassa ukiut amerlanngitsut qaangiuttut pisuleqqippunga. Kisianni pisuleqqikkama tassa ajaappiarujussuaqarpunga qijussuarmik takisuumik oqitsummik kisianni. Kisianni tassa qassinik ukioqarsimassanerpunga immaqa arfineq-pingasut qulingiluat missaanni ukioqarlunga sisserinnguatuarluta kammeraatinnguannillu taasagara taanna ajaappiara taava saavitipparput. Kammaatinnguaranut oqarfigaara tassa taanna atorfeeruppoq. Kisianni peroriartorninni naggussakka ajortikkiartoqqilaaramik. Tamatumalu kinguneranik 1959-imi Danmarkiliarpunga. Taavalu tassani suliaritillunga imatut saarngi pineqanngikkaluarpoq kisianni Ujaloq nulunnut atasoq taanna sukappaat. Taavalu tassaniippunga gipseqarlunga suliaritinnerma kingorna allaassimallunga qaammatit pingajuat qeqqa. Taavalu tamatuma kingorna Hornbækimi sungiusarpunga pisussinnaaneqqinnissara tikillugu højskolemiillungalu tamatuma kingorna qaammatit qulit. Angerlarnissama tungaanut 1960-imi. Tamatuma kingorna ukiorpassuit qaangiuttut aatsaat 1981-imi suliaritillunga aallartippunga. 81 illugiillugit, illugiusallugit qaammatini marlussunni akunniliinnarlugu naggussakka tamaasa taarserpaat. Guutinni kaaviffii. Kisianni taakkua cementigaangamik aamma tassa kaanngarput. Taavalu kaanngarmata titaniuminik aamma taarserpaat. Kingusinnerpaamillu 2004-mi saamerleq hofteskoolera tassa Guutinni kaaviffik aamma titaniumimik taarserneqarpoq. Kisianni 81-imi una ikkutaq talerperleq suli atavoq Guutinni kaaviffia. Kisianni quttoqqanni nagguaq taanna titaniumimik taarserneqarluni. Tassa massakkut nukittorujussuartut imminnut isigaanga, naak soorunami oqimaatsorsiortarpugut, aamma inuunerup ilagimmagu. Kisianni nukittorujussuanngornikuuvunga massakkut qujanartumik aamma ikiorluarneqaratta tungiorneqarluarlutalu. Aammalu massakkut pingaartumik una ininnguaq pissarsiareeriarakku, kissaq assigiittoq uffarsinnaallunga allatullu. Aamma timimut sunniuttorujussuuvoq, taannalu uanni assut qujanartorujussuuvoq. Nipilersorneq uanni pingaaruteqartorujussuartut isigisarpara. Aamma inuunerma ilaginnarnikuugamiuk. Kisianni tassa perulerpugut pattagiaqarluta. Taannalu pattagiannguaq maanna suli pigaarpoq. 1924-minngaanneerpoq. Aammalu 225 kroneqarsimalluni taamanikkut. Ataataga iluatsitserujussuarsimagami taamani inussuttusumi ima nataarnarniarnerup nalaani. Sapaatip akunneranut 20 tonsersimagamik aningaasarpassuarnillu taamanikkut 250 kroninnassimagami sapaatip akunnera nataarnanik. Tassa taanna uanga inuuninni aallaaviulluinnarpoq nipilersornerup tungaatigut. Taavalu aatsaat immaqa 14-15-inik spejderunitta nalaani. Aatsaat guitari atullattaalerpara. Kisianni aamma taanna taassuma kingunerisimavaa taalliualunniartarlungalu pilernera, erinniorniartarlungalu. Una taallaq arnamut tunngatitaavoq toorsumik atilimmik. Imatullu taallaqarpoq, kingorna erinaa atussavara. Toortia asanartutit kusanartutit arnarnaat. Iserfigaarmami kissalaartutit tunniullutit ipiillutit. Tunniukkavit aperinatit ammarpat tamaat peqartutit kusanamik. Kusanamik peqartutit. Naalissavoq sorlanilluni, kusatsingaarluni, seqineqarluni, Naak ukiumi kissalaartumik akisunneqarluni. Imaluunniit naak aatsaat takulluta. 1956-imi ukiut 200-nngortorsivaratsigit maani. Intakkut kangiatungaani taamanikkut qatiffiliorput. Taavalu nipilersortunut ilaavunga taamani ilagalugit Jens Lennert pattagiaasamik, Johannes Jakobsen pattagiaasamik, taavalu Simon Olsen aamma pattagiaasamik, Elias Lyngiugaluaq guitarertuuvoq, uangalu ilaavunga, taavalu taassuma saniatigut Jakob Berthelsen aamma massakkut peerutereernikut. Taamanikkut nuannersorsuuvoq assut, silarsuaq nuannerluinnartoq. Taavalu aamma tamatuma nalaani tassa maani isiginnaartitsiusarlutalu qititsitsiutigaluta amerloq amerluugallarmat nipilersualuttarpugut erinarsortulerluta nuannerluinnartumik taamanikkut inuunerpivoq. Aamma imalerujussuuvoq taamanikkut allanik susassaqarpallaanngilaq ullumikkut naapissinnaasatsinnik. Kisianni ima nipilerujussuartut uanga inuusuttuunerput taamani isigisarpara. Aamma qamuuna taanna uanni isumaqarpunga nipilersornerup iseriartuaarneranut pissutaalluarsimasoq. 1961-imi tikippoq ilinniartitsisunnguaq, aatsaat ilinniartitsisut sulissalluni maanga tikittoq. Kisianni soqutigisaarisimavaa Arktisk Instituttimi ikiortaasarsimagami taamaasillunilu Kalaallit Nunaanni soqutigisaqalerluni. Tikimmat tassami nutaartugassaaleqivugut taamani ima ukioqalersimasugut. Aammalu unammineq pilerpoq. Kisianni tassa uanga ajugaasukulassaavugut naggataatigut. Oqartarneratullu ukiusunngitsoq tassa 1962-imi katippugut 10. februari. Taavalu ukioq naalersoq 15. februari meerartaarluta siullermik paninnguartaarluta. Taava tamatuma kingorna 1963-imi Danmarkiliarpugut. Uanga ilinniaqqikkusukkama una højskolemiissimanera tunngavigalugu handelsskolemi atuarpunga. Qallunaatut taaneqartartoq etårig handelseksamen. Taavalu allanik faginik ilalaarlugu overbygninginimik taasarpaat. Taannalu aamma naammassilluarpoq. Taava tamatuma kingorna Randersimi socialkontorimi sulivunga tipissiorlugu, inunnik isumaginninnermi sulineq qanoq ingerlanneqarnersoq Danmarkimi. Taavalu tamatuma kingorna socialrådgiveritut atuarlunga Aarhusimi. Kisiannili tassami ilinniarnikkut piginnaasakka annertugisassaanngimmata qujanartumik ukioq siulleq uteqqippara. Taavalu aamma ajornikuuallaarnanga aamma naammassillugu. Tamatumalu kingorna Randersimi Aalborgimilu sulivunga ukiorpaalunni 1970-imi maanga uternissatta tungaanut. Taamanikkut Anniita ilinniartitsisuuvoq Randersimi. Aamma una eqqaassavara, Anniita maaniimmat ukiut siulliit tassa 61-iminngaanniit 63-imut, taavalu 70-iminngaanniit 76 tungaanut. Maani Anniita nuannarinnittulerujorujussuuvoq aamma Anniita inuugami ammalluinnartoq, aammalu nuannarinnittulik assut atuartitaminit. Kisianni tassa 99-imi aamma taannannguaq peeruppoq. Toqugami kræftimik aammalu paninnguarput suli 23-liinnani aamma 1985-imi aamma toquvoq. Kisianni pingasuugamik Tuuma Akullersaat Randersimi inuuvoq. Taavalu Martinnguaq maani inuulluni 1972-imi. Taanna Sisimiormiunnguuvoq aamma taamaakkaluartoq angajunnguaq Akullersaat taakkunanngaluunniit kalaaliuneruvoq, maaniikkami taamanikkut aanakajaartukkani aammamik tamarmik anaanaga. Kalaallisut oqalulaaraluarpoq Tuuma oqalulivilluni. Kisianni tassa aamma katattoorpaat Danmarkimiilaarta uanga immaqa eqqarsaatigivallaarnagu qallunaatut piginnaasaqarnissara anguniarlugu qallunaatut oqalunnermi. Kisianni aamma ajunngilaq, massakkut attaveqarluartorujorujussuuvugut taakkua meerannguakka nukappiaraatigut marluk ilinniarluarsimapput, Tuuma organistiuvoq aammalu korlederivilluni Aarhus Konservatoriami ilinniarnikuulluni, Martinnguarlu aamma Randersiminngaanniit studentereksameneqarpoq aammalu massakkut aappannguaqarpoq. Erngutaqarpunga marluk. Angajullu Tuumakkunninngaanniit massakkut 15 ukioqalissaaq. Taavalu ukioq manna. Taavalu Martinnguakkut erninnguat aamma atia nuannernermik Christian Andreas Lennert marlunnik ukioqalissaaq 15. februar. Tassa imaappoq, suli Danmarkimiilluta qinnuteqarsimavunga arbejdsmarkedskonsulentinik piniartoqartoq. Taamanikkut suliffissaqartitsiniarnermi sulisut nutaajusorujussuupput Nuummillu aallartillutik. Taavalu ukiup affaa taqqavani arbejdsmarkedskontoreqarmat sungiusariarlunga taava 1970-imi ukiakkut maani arbejdsmarkedskontori aallartippara. Nammineq allaffimmiuullunga, nammineq allagassat isumagalugit naqqaninngaanniit allaffik pilersillugu. Frimærke nammineq aluttoriarlugit nipputitittarlugit. Taamanikkut teknikki atunngilaq imatorsuaq. Aamma EDB-qanngilaq, skrivemaskinannguaq atorparput. Kalaallisut allanniaruma allassaanga, qallunaatut aamma allanniaruma imaluunniit allakkat takkuppata qallunaatuujuppata kalaallisuujuppataluunniit soorunami suliarisarpakka. Aammalu allagassat tamatigut oqaatsit marluk atorlugit ilaanni ingerlasarmata taamaappoq. Taava tamatuma kingorna taava socialimi sulilerpunga aammalu pisortaalaarlunga, kisianni inuttut ajornartorsiulaarnerup kingorna tamanna suliunnaarnermik kinguneqarsimavoq. Taamaakkaluartorli taassuma saniatigut KGH-milu KTO-milu sulisimavunga. Taassumalu saniatigut aamma nutserisutut kommunimi aamma sulingaatsiarlunga ukiorpaaluit. Taavalu aamma 77-imi imaattoq sanaartornermi ilinniarfimmi ilinniartitsisut atorfinippunga. Taavalu sulillunga ukiut marlussuit inuiaqatigiinnermut tunngasunik ilinniartitsisut sulillunga. Aamma taanna nuannersorujussuuvoq ilaana. Aamma allatulli imaaginnarpoq, suliaq suugaluartorluunniit tigusinnaasarpara. Aamma suliaritinnerma kingorna imaattoq kilisaateeqqani igasuusarnikuuvunga ilaanni sivisulaartorsuarmik. Aamma pissarsinartorujussuuvoq, Ilulissaniittarpugut. Kisianni aana eqqaarusutara Qaasiuteeqqamut ilaaqqaarama. Ulloq aallarneq siulleq aalisarpagut ullut arfineq-marluk. Taavalu aappaani aallarnermi ullut arfinillit aalisarluta. Soorunami officeriugamagooq aqumiunut ilaagama igasutut. Akissarsileriallartunga taamani, aassa. 55.000 kronit ullut 13-it aatsaammi taama inuunermi pilluarnartigisumik. Soorunami kontonnullu ikiinnartut Danmarkiliarpunga ilannguakka ornillugit pilluartikkiartorlugit. Suu, tassa inuunerup tunniussinnaasaasa ilai eqqaamasat nuannersut. Inuunerni immaqa pingaarnerpaatut isigisinnaavara, angajoqqaanni paarisarujussuunikuugama pingaartumik anaanannik illersugaasorujussuullunga. Taava meeqqama anaanannguat maanga pimmat aammalu angajoqqaama akuerilluarmassuk. Taanna pilluarnermi angisoorujussuarmik tunisivoq naak aamma inuit allat atortagaat atorlugu pappiarakkut avinnikuugaluarluta kisianni anniita toqunissaa tikillugu naak maaniikkaluarlunga kisianni immitsinnut tammanngisaannarluta. Tassa taanna uanni qamuuna misigissutsikkut nuannarnerpaatut oqaatigisinnaassara aamma meerannguama suli ullumanna tikillugu nuannaarutissittuarpaanga. Aamma taassuma saniatigut inuppalaartukasaagamami aamma nammineq ammasuullungalu. Taava ikinnguterpassuaqarpunga kikkut tamarmik nuannaraannga ammasuunera pissutaalluni. Taavalu utoqqaagunik inuusuttuugunik tamarmik kiinnertarput uannut kissamik pilimmik. Taannalu tassa aamma pilluaat tunniussaq inuunerup tunniussaa nuannaarutissapilupilorujussuaq taanna piginngikkaanni asanninnermillu tunineqanngikkaanni uuliaruttuinnartarami. Uanga aamma uuliamik tunisiuarpunga ila kammalaatinnut ikinngutinnullu inussiarnisaarlunga akeqanngitsutuarsuaq qungujunneq nuannaarsaaneq taanna uanga inuuneraara aamma uannut taanna kingunalipilorujussuuvoq pilluaatinnik aamma taanna pinngitsoorani inuuninni nakuussutaavoq. Oqarsinnaavungami massakkut 73-issaanut ingerlavunga. Oqarniutaannaanngitsumik oqassaanga inuusunnerup ukiui tulliit qallunaatut oqartarput anden generation af ungdom aatsaat aallarteruttorpoq. Taamaattumik nuannaartarpunga qungujulaneqarlungalu ilassiorneqarlungalu piuaannarama. Tassa aamma taanna inuunermi nakussassaat pitsaanerpaarpaaq. Inuit akornanni imminut ataqqilluni tunniussisinnaaneq tigusisinnaanerlu. Kisianni tassani pingaarami ilikkarsimasariaqarami imminut asaneq. Imminut asanngikkaanni asanninnermik tunisisoqarsinnaannginnami. Aammalu asanninnermik tunineqarsinnaannginnatta. Unnuleraangaseqarnup nalaani nipaallunga saattarpara. Tassanilu asanerpaasara qaninnerulersarpara. Uummatequllugu Aallartitaasanipaat isummanni pinngorpata. Paasisaraaratigut sallutik unnuap taarnerani.